Alimku DJ 95 rè ta' ceppet panas, yâ, transmit bi' engko'. Iyâ la, iki bâ' ngomong, ro. Yâ, biyasa nyaman. Ta' ceppet panas. Oke, Cak. Marè ngaku ghulâ. Marè ngaku ghulâ, gede. Apa? Begitu. Iyâ, nih. Jadi sepuh, ya. Korè anu, yâ, di, apa, di? Agak cepet ambu, di. Aduh. Ta' ngangghuy headset ghulâ. Itu, ngangghuy headset. Aduh. Ngangghuy headset ngala' sè 5.000-an, lo, di, ta' rèng kobâsa bâketeng ka kopèng, di. Cek, cek. Aduh. Copot marèyan. Aduh. Cek, cek. Nyaman di ghulâ kènè'. Ngendi? Di bân kowe sedih. Padâ bân sè adâlem ghuru, di. Kobâsa jangan dirubah-rubah lagi. Kobâsa. Sapa ini? Kuri. Ganti, di. Korek. Tenang, ta' ceppet èlang, Pak. Saè ghânèka ta' ceppet èlang, nanti. Iyâ, alhamdulillah, rè molaè ghân anu, ro, ta' dâ' remma, dâ' remma, mah, pagghun nyaman, iyâ. Molaè ghân arangkaè dâri kandhâ, ro. Cuman speednya yang mati di gati. Korek. Sabung nèko ta' sang-pasang. Jhâ' ta' ebit-sebbit dhi' ghulâ nganti. Korek. Mon pakè Dexon ngangghuy apa, Pak? HP langsung, ya? Èngghi, ngangghuy HP. Teng sè èran ghulâ ngangghuy HP karo nganti. Wè, transmit-aghi, ya. Bânnè langsung ngala' kanan. Itu mon lambâ' rowa ngangghuy pita, kaset pita sè anu, bilâ transmit buru alèyèr dhi. Serra' ka lagghu. Mon satèya jhâ' ngajhâlân dhibi' kadhâng lekkas tadâ' lagghuna. Korek, èngghi. Èngghi, ngangghuy HP, èdiksonaghi, èdiksonaghi, ètalè'è pas Islam ini. Talè karèt, nganti. Mon dimma jadi, ta' osa ghi-tèghi anten, jadi. Makè la antenna bâriyâ sè bâdâ è bhumè ro pas, apa ya? Apa ya, no akhir. Ta' osa sampè' onjhung jhâ' mon jadi. Kurik. Dâ' emma sè skip dimma, Andi? Ka bârâ' ya, skip ya? Oke. Ka bârâ' skip. Mon ka dâjâ, pan. Nomor dâjâ. Itu. Ghun mon ka bârâ'. Enga' ka rowa. Èngghi, enten napa-napa. Jhâ' ghulâ ngabsen ngangghuy helikel neng atèna Ka' Firman, ghu nyaman. Iyâ, bhâghus, ta' osa waterot bi' anten, jhâ' mon bânnya'. Mon mellè sè anu, mon, yâ, apa nyamana? Kurik. Apa nyamana anten apa, Rodi? Bâdâ sè anten lanjhângnga 7 meter, di. Begitu, puh, mandhâna kobâsa, di. Begitu ngala' apa, G7, G9. Aro 7 meter kertas di lanjhângnga tello tèngkè anu, jân, di, loadingnga, di. 7 meter, di. Ta' la nyaman sabâ' dâri jâdiyâ, wah, sabâ' di dimma, yâ? Ta' osa sampè' tas bubungan, yâ. Sabâ' di tèmor roma. Nyaman, yâ, bâlâ. Oke. Pacandhâr tao dhinèng paddhuna ghedhung, kan, Dik? Iyâ, iyâ. Ngala'aghi sambilan. Nga' din sapa nyamana ro? Buh. Din Bang Yuda. Nyaman lantang bâ'na, Di. Mon la anten anu, Di. Itu ngendi patoron ghâllu, Di, ya, Di, partikel la korang tèngghi, Di. Bâdâ rèng orèng lowar. Bâdâ rèng apa ya maso' è budi? Nyaman nganḍi' lè, tongkonna nyaman. Pèkko dikèdhing, lè, iyâ. Mon èdhing kanca, Di. Pamaso', Di. Ghântè, Di. مولاي صل وسلم دائما أبدا. Korè. Au. Silakan kalau ada teman yang menyatu. Selamat pagi. Adâ' di bân-bân ghuli siapa-siapa ini. Ku coba. Apa, Rodi? Bâdâ boleh masuk ke dalam. Kalau ada yang mau menyatu, silakan. Selamat pagi. Cellep ghi', na'-kana'. Iyâ, iyâ. Cellep saka'dinto. Mangkana ghi' bapa' capa nyarè jhâghung odi' sobung rajâ. Aduh, tanèng. Aman kalèkko ghi' nganu, ghi'. Ko' malèkko sambi apolong sapo. Aduh, nyaman gheddhâ. Iyâ, sambi lalu bun poli, anu. Sabâ' neng èdhi'ân, malè jân nga'-anga' rajâ. Korèk. Malèkko. Pas tanang, sabâ' neng anu, neng bâmpèkang, sabâ' neng kopèng. Aduh, nyaman. Pas ngèdingngaghi sareng ca-kanca. Ghâ' ta' noro' polè, ghân, ghânti. Bânnè anu, bânnè asandhing kopi sèanga bân roko' kalobut, Jil. Ah, padâ, nyaman, lebbi nyaman. Mon saya mon ka kopi ta' patè hobi, dâ, mon saya. Tè, dâ, mon saya. Biyasana kan mon roko'an bân kopi sè nyaman. Mon saya taborop. Pas nyamanan ngènom tè, maso' roko', Pak. Begitu ghânti. Iyâ, yâ, agi-bâgi, to. Ghi' sabâgiyân èangghuy kopi. Kopi. Mon saya, mon kopi tu, bilâ anu, katalampona atè pas nyet-nyengit, nyet-nyengit. Li-dhuli ngènom aèng potè. Yâ, mon tè, nyaman, stabil, bhâghus. Gitu, kèng padâ nyaman dâ' kopi. Tapè kalabân sarat dhuli-dhuli minum air putih. Karna peddhi katalampona atè, ta' patè remma rajâ. Èngghi, èngghi, jhâ' la macem-macem. Kadhâng mon kopi rowa, sabâgiyân acekkanan neng bungkella jhilâ. Ghi' sabâgiyân mon tè, mon roko', teppur bârâ' ka candhidhi. Peddhi apa, katalampona apa, Cang, Bang? Eh? Katalampona atè. Jhâ' obâ jârèya. Atè jârèya. Huh, mon bâ'ân. Iyâ, bâ' marè, Bang. Iyâ, Bang Hori. Mara lè, Hori. Bârâmma lè, Hori? Ngèdingngaghi, kan, ghellâ'. Ngèdingngaghi, iyâ, dhuli-dhuli dâ' naro. Tatemmo bân kancana nom jârèya la jâ' engko'. Iyâ. Arè messenna polè la, Ri, Ri, ghântè. Loro kan ghântè malolo, Bang. Iyâ, katèmbhâng sè malem arowa. Daripada pas lan èlang dâlem, Bor. Mon bâ'na jârèya. Engko' tengngè sèdin ngèdingngaghi ko' lèwat. Ko' la dâteng anu ro, capo' sè èrèsè'. Iyâ. Lè' Hor iyâ dongèng jân ko'. Iyâ, engko', Ka', mon jârèya, Ka'. Mano kenyataan jâ' mon loro bânnè kèng ghâjâ, Ka'. Kenyataan. Iyâ, cè' pa-paropa, cè'. Bâdâ rowa. Anona engko' yâ, rè. Apa nyamana? Rèng seppona kancana engko'. Tapè gara-gara diberi barang di dalamnya. Ternyata, ya, dengan bâdâna ketinggian daripada kadar gulanya, ya, pas molè ghân koco' sampè' ka budi, meninggal pas ghântè. Poko'na, mon dhâri Pangèran jhâ' bâ-obâr. Ma' pas pènterra manossana bân sè sokobâsa. Ta' iyâ, jhâreng la. Dhâggi' molaè bâ-obâ kehilangan rasa rajâ. Ma' tao kèya ka bhârâng bhâghus, bener. Dhâddhi ketowana la. Bâri' cè' bhulâ mola rèya, sè nganca engko', Cè'. Iyâ, lè, ha? Oh, cè' nokka' kadâ'. Iyâ. Begitu pas acampor bân Pak Kalèbun. Ah, acampor Pak Kalèbun. Pas Pak Kalèbun hadir ghi' buru. Lah, iyâ, Raja. Ngongguna Bang Cè' ta' ollè bâ-obâ mon dhâri sè kobâsa pa-apa, Bang. Itu. Iyâ, kan, aku nih. Ini jajan, yuk. Oh, mari, mari nelpon lah. Terus lu, Bang, bâdâ anu, kat, cerita bâdâ, Bang. Bâdâ jhârân. Perbedaan kènè'. Perbedaan kènè', can ngene jajan, can. Anu, Cong. Lebih lentar, Cong, desa, Cong. Hah? Mon temone dimma, Cong. Oke. Bân bisa naè' tukang, no, Cong. Tegal ghulâ ta' eno. Tasir kok, kalau rejeki lu kebahan jebolan peten raja jauh ganti. Teko' terbang gitu. Iyâ, iyâ. Bang Sudiryo lo polè. Ngoca' buru tanangnga sabâ' neng è bâlâkang. Nyaman nèka, Jan. Olok-olok Bang Sudiryo. Melko' berarti mon nga' ngene ka. Sama Pak Diryo, ganti. Napa, Didi? Cellep, Didi. Enten serius nih, cellep, guru. Kenapa, Ki? Padahal, cè' pola, pon asapo' sè kanten nèka, pon. Kèya bhâkon cellep. Ganti. Korek, oke. Oke, oke, melko'. Saporana malem, adhu, ta' bisa lanjut bi' sampèyan. Di, Pak, ketemu beg-embegghânan, ta' tadâ' sitrum, Pak. Kèng bisa namong pola, kèng pon la sè, anu, Amane terang bâdâ neng imbudâ. Kèng teko ènger, mon sè bâdâ kan bisa ngaghui headset ngene kan. Dhâddhi tao jâ lè, ka di luar kan, Dik. Oke, Bot. Oke, Dik, Dik. Nah, kan aja udah 11, ya, karat. Rumah ada, ya. Malem, ghuru-ghuru malem. Kèra napa satengnga tong napa? Dè ngallè. Nyarè ka sè rammè. Tadâ', tadâ' ngallè polè. Tadâ', tadâ' ngallè polè. Sakèdhi. Rajâ, ghi. Ghulâ sobung. Ta' makamon ghulâ neng kanto. Itu mamatè. Bâdâ kancana. Jhâ' ngoca' ghun ghulâ neng kanto, jhâ'. Itu, mon bân ghi kadhâng èlang ghi, Hor. Enga' ka' rowa, Pak Niryo. Èngghi, anu, tembeg-embegan. Bâri' padam, kan, apa ta' èyan. Ta' sampè', anu, ngecas, kan, Di'. Èngghi, bâri' cè' padam, jâ. Di' ghulâ HP, HP ghuru. Adâ'. Cè' ta' yobâng, na'-kana' ta' narèma tembeg-embegan. Bisa. Ka'dinto èngghi pon. Korek. Oke. Begitu. Mon modulasin, ta' cellep, seger mon ghu-lagghu. Begitu. Oh, cik. Nyaman ghu-lagghu kanti. Ta' cellep, Cè'. Ta' nga' sowarana rèng komèkil, gitu. Mangkana orèng palèng nyaman, rowa pangghâng ka apoy, Andi. Apa enjâ', ta' pangghâng ka apoy, yâ. Apangghâng ka kolè', kan, Di'? Belum ka pèca'. Sapa, yâ, Di? Sapa, yâ, Di? Rok, Di. Sera pangghâng ka ca'-pèca', Jan. Èngghi, Bang, nyaman, Bang. Bâdâ, yâ, coma ca'-pèca', Bang, kan, Di'? Oh, udah bânnya', bânnya', bânnya'. Nah. Ghulâ totoman mellèyan. Totoman nangalèyan, karo. Begitu. Berarti wong ta' tajemma, yâ, yâ. Adâ', cè' so cè' bâbâ, rèng ngala' bâdâna kaulâ. Enjâ', Di, mon soalla jemma, yâ, Di, sèrè cè' bâbâ, mon anyama bhârâng, ro, cè' bâbâ. Iyâ. Ajemma la sakala, mon ajemma, mon sakala bhuto nèka ajemma bân arè. Itu sakalangna bhuto ajemma, iyâ ajemma, Di, ro, nganti. Iyâ. Mon polana jemma jiyâ ta' jadi masalah, jadi ghun mon bhârâng jhâ' bâ-obâ. Ko' kanca è dinna' polè, kèng bâdâ Malaysia satèya. Adhu, mon ghi' buru marè, Di, ngabâssaghi, enga' mèkkèrè son. Fajr, iyâ. Begitu, apa bhâi la. Enda ya bâdâ di biyasana. Roger. Pagghun laèn. Ya Allah. Untuk bâ'en ghântè. Poko'na sakabbhina jhâ' bâbâ. Mon dâri sè kobâsa dhâddhi bâdâna è mollana abâdâ tello kalè. Ta' ghândhâ' jhâ' bi' rèng binè'. Jhâ' pas nga' robot, jân. Teko. Iyâ, pas nga' robot. Mon nga' din jhârân, ngadhi. Iyâ, kè. Anu, iku. Enna' kèra dâ' lakon, ngadhi. Pèssè andi'. Apa, jân? Bungkira sikat apa jân cicin, dhâddhi anu, sabâ' jârèya, bâli bâbâ, ya, dengna tangan, rowa nga' robot, jân, bingkiriting. Begitu. Iyâ. Jemaah, iyâ. Sè susu, iyâ, jân, ya. Korek. Ih, susu ghi lèker, ya. Aduh, apa, ya? Gede. Iyâ, masih lodi pengajian, ya, Di. Ya, apa aja dengko sing ngodi. Begitu. Roger. Kol bârâmpa la? La kol bârâmpa, jadi. Wah, iyâ. Ta' nèngghu api, waduh. Iyâ. Ambu ghâllu, èsep ghâllu. Èrajâna engko'. Mè' bâdâ rèng nyettel ka loudspeaker. Ambu api ghâllu, standby, ya. Selamat mendengarkan pengajian pagi yang dia dahului dengan apa? Syair, syair, syair Madura. Yuk, ganti. Lanjut. Porjughân ta' lopot dhâri èlmona, sè ngèbâ teppa' dhâlem tojjhuwânna, sè ngèbâ teppa' dhâlem tojjhuwânna. Adhep dâ' tèngka ghulina, kèr-pèkkèr è sabellun alakona. Satèyap ngadhep dâ' tèngka ghulina, kèr-pèkkèr è sabellun alakona. Tor pas paterrang amosyawarana, dâ' ka sè èkaparcajâ abâ'na. Dâ' ka sè èkaparcajâ abâ'na. Ishtaddi azmatu tanfariji, qad adzana lailuki bil balaji. Ishtaddi azmatu tanfariji, qad adzana lailuki bil balaji. Wa dhalamul laili lahu surujun, hatta yaghshahu abus suruji. Hatta yaghshahu abus suruji. Jhâ' andi' rassa todus atanyana, ma'lè ghâmpang tabukka' pèkkèranna. Jhâ' andi' rassa todus atanyana, ma'lè ghâmpang tabukka' pèkkèranna. Nyo'ona pabânnya' dâ' ka Pangèranna, ngambâ' tor ngarebbhâ kabellasânna, ngambâ' tor ngarebbhâ kabellasânna. Adzikkèr patombu dhâri atèna, sè pas dhâddhi sabâb tuma'ninana. Adzikkèr patombu dhâri atèna, sè pas dhâddhi sabâb tuma'ninana. Nyemma' dâ' ka sè kowat ibadana, tor jhughân bângal merrangè napsona, tor jhughân bângal merrangè napsona. Ishtaddi azmatu tanfariji, qad adzana lailuki bil balaji. Ishtaddi azmatu tanfariji, qad adzana lailuki bil balaji. Wa dhalamul laili lahu surujun, hatta yaghshahu abus suruji, hatta yaghshahu abus suruji. Parkara odi' è dhâlem dhunnyana, kodhu pasabbhâr ngadhebbhi rintanganna. Parkara odi' è dhâlem dhunnyana, kodhu sabbhâr ngadhebbhi rintanganna. Tor jhughân ta' lopot dhâri èlmona, sè ngèbâ teppa' dhâlem tojjhuwânna. Sè ngèbâ teppa' dhâlem tojjhuwânna. Satèyap ngadhep dâ' tèngka ghulina, kèr-pèkkèr è sabellun alakona. Satèyap ngadhep dâ' tèngka ghulina, kèr-pèkkèr è sabellun alakona. Tor pas paterrang amosyawarana, dâ' ka sè èkaparcajâ abâ'na. Dâ' ka sè èkaparcajâ abâ'na. Ishtaddi أزمة تنفرج، قد أذن ليلك بالبلج، وظلام الليل له سرج، حتى يغشاه أبو السرج، حتى يغشاه أبو السرج. اشتدي أزمة تنفرج، قد أذن ليلك بالبلج، وظلام الليل له سرج، حتى يغشاه أبو السرج، حتى يغشاه. الله، الله، الله خالقنا. الله، الله، الله رازقنا. إلهي، يا إلهي، يا إلهي، إلهي توبة قبل الممات. Taona ngartè dâ' kadhâddhiyânna Allah sè nyèpta'aghi sadhâjâna. Taona ngartè dâ' kadhâddhiyânna Allah sè nyèpta'aghi sadhâjâna, tor jhughân sè aparèng dâ' rejhekkèna, pabânnya'a sokkor nyarè barokana. Pateppa' tor pabhâghus ibadana, paèkhlas sadhâjâ dâlem lakona. Pateppa' tor pabhâghus ibadana, paèkhlas sadhâjâ dâlem lakona. Papaddhâng bhutona dâ' Pangèranna, ma'lè dhâddhi terrang kaodi'ânna. Allah, Allahu, Allahu khaliquna. Allah, Allahu, Allahu raziquna. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, Ilahi taubatan qablal mamati. Nyarèya dâ' ka lèn-jhâlân tèra'na, sè dhâddhi sabâbbhâ bersè atèna. Nyarèya dâ' ka lèn-jhâlân tèra'na, sè dhâddhi sabâbbhâ bersè atèna. Dhâddhi tèra' tor terrang tojjhuwânna, odi' è dhunnya sakejjhâ' zamanna. Pasabbhâr narèma dâ' cobâ'ânna, pakowat nahan terrona napsona. Pasabbhâr narèma dâ' cobâ'ânna, pakowat nahan terrona napsona. Atamba tebbhellâ nilai imanna, tor jhughân dhâddhi sekken aghâmana. Allah, Allahu, Allahu khaliquna. Allah, Allahu, Allahu raziquna. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, Ilahi taubatan qablal mamati. Ibâdâ fardhu dhâddhi otamana, sè mènangkana bhândhâ dhâghânganna. Ibâdâ fardhu dhâddhi otamana, sè mènangkana bhândhâ dhâghânganna. Dâ' parènta sè èsonnattaghina, alangghengngaghi ngabhuto bâtèna. Ètalè'è kowat parsatuwânna, tor mowang niyat jhubâ'na atèna. Ètalè'è kowat parsatuwânna, tor mowang niyat jhubâ'na atèna. Salèng abhânto dâ' kabhâghusânna, salèng cegghâ dâ' sè èkabhântona. Allah, Allahu, Allahu khaliquna. Allah, Allahu, Allahu Raziquna. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, Ilahi taubatan qoblal mamati. Pabânnya' adzikir dâlem atèna, tor pas paterrang bâcana lèsanna. Pabânnya' adzikir dâlem atèna, tor pas paterrang bâcana lèsanna. Enga' dâ' ka sè bhâkal abâlina, èbâliyaghi dâ' ka Pangèranna. Allah, Allahu, Allahu Khaliquna. Allah, Allahu, Allahu Raziquna. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, Ilahi taubatan qoblal mamati. Allah, Allahu, Allahu Khaliquna. Allah, Allahu, Allahu Raziquna. Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, Ilahi taubatan qoblal mamati. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nè'mat bânnya' barokana, sè èsokkorè tèbâna. Nè'mat bânnya' barokana, sè èsokkorè tèbâna. Teppa' aghuna'aghina bhunga è dhâlem atèna, bhunga è dhâlem atèna. Nè'mat bânnya' bârnana, acem-macem ropana. Nè'mat bânnya' bârnana, acem-macem ropana. Mètong ta' bisa samporna, tor ta' kowat arèkenna, tor ta' kowat arèkenna. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nè'mat sè ètarèmana, jhâ' palopot tojjhuwânna. Nè'mat sè ètarèmana, jhâ' palopot tojjhuwânna. Jhâ' sampè' rajâ kènè'na, patambhâ bhâghus ngabdhina, patambhâ bhâghus ngabdhina. Sè ngator kakowadhânna kabbhi dhâri Pangèranna. Sè ngator kakowadhânna kabbhi dhâri Pangèranna. Dhâddhi jhâ' sombong atèna, tor jhâ' ojub alakona, tor jhâ' ojub alakona. Rèya alakowaghina, tadhâ'na kaèkhlasanna. Rèya alakowaghina, tadhâ'na kaèkhlasanna. Coma berrâ' alakona, tadhâ' pangangghepna, tadhâ' pangangghepna. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ما مضى يا واسع الكرم. Sè padenggina atèna dhâddhi hiasan kulina. Sè padenggina atèna dhâddhi hiasan kulina. Tor nek-ngonekka atèna, kabbhi arosak bhâktèna, kabbhi arosak bhâktèna. Ta' bhâghus parjuwanganna, kotor noroddhi napsona. Ta' bhâghus parjuwanganna, kotor noroddhi napsona. Arosak parsatuwanna, sètan dhâddhi kancana, sètan dhâddhi kancana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mèsem manis abâsanna, alos lembu' paghulina. Mèsem manis abâsanna, alos lembu' paghulina. Dhâddhi samarra rocèna, nèpo paddhâng neng atèna, nèpo paddhâng neng atèna. Mèsem manis abâsanna, alos lembu' paghulina. Mèsem manis abâsanna, alos lèdhut pagoyangnga. Dhâddhi samarra rocèna, nèpo paddhâng neng atèna, nèpo paddhâng neng atèna. Mèsem manis abâsanna, alos lembu' paghulina. Mèsem manis abâsanna, alos lèdhut pagoyangnga. Dhâddhi samarra rocèna, nèpo paddhâng neng atèna, nèpo paddhâng neng atèna. Nyarè lan-jhâlân semma'na, ngadhep dâ' ka Pangèranna. Nyarè lan-jhâlân semma'na, ngadhep dâ' ka Pangèranna. Ngareppa kabellasânna, nè'mat bânnya' barokana, nè'mat bânnya' barokana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Barang siapa memperbaiki hubungannya dengan Allah, niscaya Allah akan memperbaiki hubungannya dengan sesama manusia. Dari Sufyan bin Uyainah. Mari kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah. Dan sesaat lagi, kita akan menyimak pengajian umum keagamaan bersama Kiai Haji Musfik Madin, pengasuh Pondok Pesantren Al-Karawi, Karai Ganding, Sumenep. Taona ngartè dâ' kadhâddhiyânna Allah sè nyèpta'aghi sadhâjâna. Yang dipancarluaskan melalui frekuensi 14828 dan 14818 dan didukung sepenuhnya oleh Maharani Group. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عالم السر والنجوى وكاشف الضر والبلوى، الذي خلق فسوى وأخرج المرعى. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الهدى. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tor jhughânan, insyaallah, sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi Allah. Wabil akhas sadhâjâna para kiyaè, para ma'kaè, para kiyaji, para ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para èbhu nyaè, jhughân sadhâjâ para ustadzah. Langkong-langkong sè soddhi nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn, pagi sè manabi lerressa ampon bâdâ neng è hari ketujuh è bulân Desember. Hari ketujuh è bulân Desember 2020. Sè sabellunna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ ca-kanca tor tan-tarètan sè istiqomah kalabân aparèng ikhlas sabhântowanna. Manabi mamancarluwaskan Qauliyah 371 ka'dinto sè èpancar ulang melalui bânnya' frekuensi, terutama frekuensi èpon 2 meteran, baik dari Orari ataupun jhughân Rapi. Sè èpancar ulang saè melalui RPU Angkasa Bersaudara, RPU 1, RPU 2. Melalui frekuensi 14639 atabâna melalui 14747, Otabâ jhughân sè diperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto melalui frekuensi dari RPU Maharani Group. Sè dipancar luaskan melalui frekuensi 14828, otabâna jhughân sè dipancar luaskan melalui frekuensi 14360. Sè sadhâjâ operatorèpon bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè mamancar luaskan Qauliyah jhughân melalui FM radio, otabâna melalui Santrios Channel, neng internet nèka. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân mator sakalangkong, dâ' ka sè mamancar luaskan langsung melalui pengeras-pengeras suara. Saè dâri musholla otabâna masjid, otabâ jhughân tempat-tempat sè laèn. Dâ' ka sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong, jhughân dâ' ka sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, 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 sanaossa suasana pagi lagi mendung nih, asareng sè'-rèsè'. Suasana seger, cellep ta' cellep, ghi' anga' ta' anga', sedheng bâna. Berarti bhâdhânna sehat. Mèla ta' sedheng nè kan berarti bhâdhân ta' sehat. Kadhâng katon ngarassaghi panas ghâllu. Mungkin cè' bhâdhânna teppa'na panas. Otabâ cellep ghâllu, mungkin bhâdhânna cè' pas dâlem kabâdâ'ân cellep. Dhâddhi dâteng suasana cellep, pas cè' cellep. Mèla panas bhâdhânna, dâteng cuaca panas, pas cè' panas. Mangkèn, alhamdulillah. Alhamdulillah, napa cuaca pagi nèka sedheng. Lebih-lebih cuaca paghunongan nèka, paghunongan perdesaan nèka. Masya Allah. Dan moga sadhâjâna èparèngana kasehadhân. Kasehadhân sè ampon la dâpa' mandhâr èparèngana kaberkadhân. Dhâr-mandhâr kasehadhânna lebbiyâ nonton mokka'è bhâghus dâlem arè sè è adhebbhânna kalabân mangghi nè'mat-nè'mat bhâghus dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân sè dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuli parèngana bârâs, panyakèddhâ èangka', tor dhâddhina panyakèt sè dâpa' dhâddhi panebbhus. Keluarga sè kasongkanan mandhâr parèngana kasabbhârân. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi ngèrèng para pencinta, para pendengar Qauliyah 371, tettep sadhâjâna dhân kaulâ bâdâ neng è tello' ajhâghân sè ta' pernah rè-marè, ta' pernah lastarè. Dhâri sè partama, èajhâk ngèrèng sadhâjâna sami-sami mabânnya'a adzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ampon la bânnya' dhân kaulâ sadhâjâ ngaonèngè hikmah dzikkir panèka. Lebbi-lebbi kalabân panjhennengngan sadhâjâ sè laghi' lako la kala, kala. Kala ka ghudhâna sètan, kala ka ghudhâna nafso. Kalabân dzikkir, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi sè mennang. Andi' artè kalabân dzikkir, kaulâ bân panjhennengngan bhâkal selalu ilindungi, dapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Daripada kaulâ bân panjhennengngan ghun coma asowara-sowara sè ta' bhâghus, ma'. Asowara-sowara sè ta' bhâghus. Ca'èpon ulama, "As-sukut amma la yanfa'u fid dini wad dunya min arfa'i anwa'il ibadah. Fa inna katsratal khataya minal lisan." Neng-enneng ta' acaca dhâri bhârâng sè ta' manfaat. Neng-enneng ta' acaca dhâri caca-caca sè ta' manfaat. Tidak berbicara karena meninggalkan terjadinya pembicaraan-pembicaraan yang tidak bermanfaat fid din wad dunya. Neng dâlem aghâma, wad dunya, bân neng dâlem dhunnya sè ghi' berurusan kalabân aghâma. Karena kadhâng manfaat neng è dâlem dhunnya nèka manabi ta' adhâsar manfaat karena aghâma. Kadhâng-kadhâng ghâmpang manfaat dhunnya nèka ollèna rekayasana sètan bân nafso nèka. Èangghep mon hal nèka hal sè manfaat, padahal hal sè ngarogiyaghi. Jadi, tidak berbicara dari pembicaraan yang tidak bermanfaat fid din, ing dâlem aghâma, wad dunya, bân ing dâlem dhunnya, min arfa'i anwa'il ibadat, panèka lebbi dhâri tèngghina bânnya'-bânnya' bernana ibadah. Polana ponapa, tarètan sadhâjâ? Polana fa inna katsratal khataya, fa inna katsratal khataya minal lisan. Polana umumma bânnya'na kasala'an-kasala'an, umumma bânnya'na kakalèrowan-kakalèrowan, umumma bânnya'na dhusa-dhusa sè èpangghi'i bi' manossa, sè tèbâ dâ' ka manossa, minal lisani, dhâri gara-gara lèsan, dhâri gara-gara colo'. Dhâddhi, tè-ngatè ghâdhuwân lèsan nèka, tè-ngatè. Ghâdhuwân lèsan nèka tè-ngatè. Dhâddhi, daripada kaulâ bân panjhennengngan coma berbicara hal sè ta' manfaat tor ta' aghuna, torè berzikir saos. Lebbi aghuna. Berzikir nèka lebbi aghuna. Sampè' bâdâ bhâsa sanèka, ma', "Usduq, usduq wa in darraka fil ajil, fa innahu yanfa'uka fil ajil. Wa la takdzib wa in nafa'aka fil ajil, fa innahu yadurruka fil ajil." Jujurra sampèyan, bhendherra sampèyan, aghuna'aghin manfaat sampèyan lèbât lèsanna sampèyan. Wa in darraka fil ajil, bân sanajjhân darraka ta' anyamannaghi kadhâ' ka sampèyan fil ajil neng dâlem dhunnya, coma fa innahu, maka saongghuna kajujuran, berbicara benar, berbicara yang bermanfaat, yanfa'uka, panèka bhâkal amanfaat dâ' ka sampèyan fil ajil neng akhèrat. Kadhâng-kadhâng dhâddhi sè jujur, Mon teppa'an bhuto lècèk, jujur nèka berrâ', Pak. Jujur nèka berrâ'. Berbicara baik nèka jhât berrâ'. Napa polè mengutarakan, mengutarakan napa? Mengutarakan can sè bâri', mengutarakan aparèng pangampunan lèsan kaulâ bân panjhennengngan di saat kaulâ bân panjhennengngan mara. Anèka lebbi berrâ', lebbi berrâ', lebbi berrâ'. Dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah termasuk as'abul a'mal. Termasuk palèng malarat, palèng angèl, palèng berrâ'na lalakon. Al-'afwu 'indal ghadab. Memberi ampunan di saat marah. Aberri' ampunan di saat marah. Nèka berrâ'ân polè. Coma ghu'-lagghu' kaberrâ'ân sè èkaollè nèka bhâkal nyambi kadhâmmangan, bhâkal nyambi manfaat fil ajil neng akhèrat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Napa polè tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala berbicara masalah hal yang hak. Aduh. Aca-aca sè hak. Sè kebetulan orang yang mendengarkan tidak suka yang hak. Malahan suka yang batil. Dhâggi' berbicara kalabân sè hak berisiko. Atau bisa jadi mesthèna ollèya berkat, pas ta' ollè berkat. Tuh, tantangan lagi, Mak. Sangat berrâ' nèka. Jhughân dhâbuna Sayyidina Ali, "Wa qaulul haqqi liman yakhafuhu aw yarjuhu." Ini fil ajil nèka yadurruk, fil ajil nèka ta' nyennengngè. Fil ajil nèka ta' nyennengngè. Tapè fil ajil yanfa'uk. Wa qaulul haqqi, bân pangoca' sè hak. Menyampaikan yang hak kepada orang-orang yang ditakuti. Menyampaikan yang hak kepada orang-orang yang ditakuti. Termasuk kasultanin jairin. Mengucapkan hal-hal yang hak, mengucapkan pengucap-pengucap yang hak kepada pemimpin-pemimpin yang zalim, kepada pemimpin-pemimpin yang tidak adil. Nah, nèka berrâ', Mak. Dhâggi' acaca sampèyan kalèro ta' sesuai kalabân keinginan pemimpin kasebbhut, bisa èokom sampèyan. Bisa dipenjarakan sampèyan. Nah, kan tako', kan? Nah, dhâddhi, berrâ' hal kadhi panèka sè mon kodhu diutarakan, nèka pastèna kodhu diutarakan. Karena ponapa? Karena berharap manfaat pembicaraan tersebut, manfaat menyampaikan kalimat-kalimat hak tersebut, ta' laèn ghu'-lagghu' saamponna dân kaulâ abâli dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atabâna tan-tarètan sadhâjâ, pencinta pendengar Kolia 371 menyampaikan tidak sama orang yang ditakuti, padahal justru menyampaikan kalimat-kalimat hak kepada orang yang, ya, disenangi lah, disenangi, disenangi. Yang kebetulan orang yang mau disampaikan, orang yang mau disampaikan yang hak ini orang-orang yang ghâmpang napa ghi, Ma'? Ghâmpang aparèng-parèng, ro la. Ghâmpang aparèng-parèng. Ghâmpang aparèng-parèng. Nah, kenapa? Ghâmpang ari'-berri' maksudnya. Ghâmpang ari'-berri'. Kadang-kadang tidak disampaikan yang hak, tako' abâ'na ta' èberri'. Tang kenyan sè ghellâ', tako' ta' èberkatè. Tako' ta' èberkatè. Jadi, hal yang hak pastinya disampaikan, hal sè hak pastina èpadâpa', kenapa kok tidak èpadâpa', kenapa kok tidak disampaikan? Tako' abâ' dhâggi' ta' èberri' berkat. Tako' abâ' dhâggi' ta' èsalamèn. Ta' èpèl-tempèlèn. Tako' abâ' dhâggi' ta' èbhântowèn. Tako' abâ', tako' abâ', tako' abâ' dhâggi' ta' èkanèserrèn. Tako' abâ'. Nah, nèka lè. Berrâ', cè' ma' berrâ'. Berrâ'. Ghân la adzikir saos, katon la berrâ', ko. Abâ' sè pas adzikir nèka berrâ'. Kan Qouliyah 371 selalu ngajhâk, ma' ta' ghellem dâ' rè-marè lako dzikir èajhâkaghi kadâ', Bu. Adzikir nèka parkara sè berrâ', Ma'. Adzikir nèka parkara sè berrâ'. Polana napa? Polana merrangnga kata-kata è dhâlem colo' sè ghâmpang nyambi dârâka. Sedangkan colo' nèka bur-lebbhurrâ ghâmpang aghâbâyâ dhusa. Bur-lebbhurrâ colo' nèka aghâbâyâ sala. Jhâ' berita bhâi berita. Berita masthèna andi' tèmbhângan sakilo, dâpa'na èpaberrâ' nè. Èpalebbi sakilo, bisa-bisa dhâddhi 2 kilo nè. Ya kan lakona colo' nè. Lakon colo'. Orèng tao èkabhârraghi mon tabra'an loka'an kabbhi, padahal èkakabhâr, padahal pas èkabhârraghi matè. Nah, tongghâl nga' kassa. Lebbi maksud. Ghi sètan nèka jhât pas ghâmpang. Dhâddhi abâ' la korang dzikir nèka jhât pas mo'-kromo' sètan. Orèng mon la dzikir korang, Ma'. Mon orèng, kaulâ bân sampèyan nèka mon la dzikir korang, sètan nèka mo'-kromo', Pa'. Bângal, lo. Sètan rowa bângal, lo. Ma' bângal karena tadâ' pakaraksa'an nèng abâ'. Abâ' nè model ghi jhâ' sakèng abâ' èkorong, ghi. Jhâ' sakèng abâ' èkorong, lo, korong ro tadâ' la. Mangkana ca'èpon Allah di dalam Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may ya'syu 'an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaithanan fahuwa lahu qarin." "Wa may ya'syu 'an dzikrir rahman," sapa-sapana orèng sè nyèmpang dhâri dzikir dâ' ka Allah. Sapa-sapa orèng sè nyèmpang dhâri dzikir dâ' ka Allah Ar-Rahman, nuqayyid, maka dhâddhi, napa nuqayyid? Maka dhâddhi nyabâbhi, maka dhâddhi nyabâbhi lahu dâ' ka sè orèng, syaithanan dâ' ka sètan. Fahuwa lahu qarin. Fahuwa maka dhinèng sè sètan lahu dâ' ka sè orèng qarinun panèka napa? Ngancani, ngancani. Ta' tako' polè, la yufariqu. La yufariquhu, ta' bisa abhidhâi, ta' bisa nyèmpang, ta' bisa abhidhâi. Dhâddhi ngancani. Dhâddhi sabâb ka sètan. Dhâddhi sètan, orèng, pokon ghi orèng mon la, orèng rè mon la ta' adzikir, ma', mon korang dzikir, nèka dhâddhi sabâbbhâ sètan, mon sètan ghâmpang ngancanè dâ' ka orèng nèka. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ghâmpang èkancaè sètan. Makè kaulâ bân sampèyan ta' akanca, sapa sè endâ' akanca bân sètan? Makè kaulâ bân sampèyan ètanya'aghi, "Endâ' sampèyan akanca bi' sètan?" Ta' kèra endâ'. Endâ' kanca bân sètan, wah, ma' akanca sètan èko. Coma jhâ' rèng abâ' makè ta' endâ' akanca sètan, mon la abâ' bâdâ ka'-bukka' labâng kaangghuy sètan ghâmpang ngancanè kaulâ bân sampèyan. Jârèya sè koca' kancèn sètan bânnè akanca, bânnè akanca pas akaèt, bânnè akanca pas areng-bhâreng bân sètan, bhunten. Maksoddhâ abâ' nèka ghâmpang èghudhâi sètan. Ghâmpang èghudhâi sètan, ghâmpang èco-kocoèn sètan, ghâmpang, napa, èpangaroè sètan maksoddhâ. Sakalè mon sètan ngangghuy, dhâddhi napa? Dhâddhi aghâbây kakalèrowan, ma', ka abâ', ma'. Karena dhâbuna Allah jhughân dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innasyaitana kana lil insani aduwwam mubina." Jin sètan nèka masthèna moso, ma'. Sètan nèka masthèna moso. Moso. Coma, mon abâ' bâ korang dzikir, abâ' nè mon korang dzikir, nèka bânnè amoso polè nè. Bisa jadi qarin, bisa jadi kanca nè. "Wa may ya'syu 'an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin." Sapa-sapa orèng sè ta' dzikir dâ' ka Allah, sapa-sapa orèng sè ta' dzikir dâ' ka Ghustè Allah, termasuk ghi cem-macem la. Ghi mon dzikir Rahman nèka bâdâ sè ama'naè olama nèka Al-Qur'an. Sapa-sapa orèng sè nyèmpang dâri Qur'an, ya. Sapa-sapa orèng sè nyèmpang dâri Qur'an, maka sètan nèka bhâkal ngancanè pasanan. Burung sè tako'a sètan nèka, wah, bângal ka kaulâ bân sampèyan. Orèng mola korang dzikir, kaulâ bân sampèyan mola korang dzikir, tè-ngatè la. Bilâ dâteng sètan amo'-ghârumo' nè. Sètan dâteng amo'-ghârumo' nè. Sè ngajhâk sala ka abâ'. Bâ' andi' kanca padâ bâdhâghâng, dâteng dhâghâng sèttonganna sè nyambiyâ ngajhâri rocè ka abâ'. Terros sapanèka, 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 sapanèka. Èghâbâyâ terros abâ' tempatta kasala'an, èghâbâyâ abâ' nèka tempatta tèpowan-tèpowan. Pengkhianatan-pengkhianatan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, pencinta pendengar Qolia 371, sè bhâdhân kaulâ hormati. Mangkana enga' ka dhâbu sè bâri' ro. Sè paddhâng kalabân bhutona dâ' ka kasennengngan-kasennengngan dhunnya. Sampè' dhâri sè kabhuto mon ta' dhuli katekka, dâteng rèkong, dâteng rèkong, dâteng rèkong. Mangkana, kosongè abâ' dhâri rèkongnga urusan bân dhunnya nèka. Mon la urusan dhunnya jhâ' kasambi rèkong, ra. Mon urusan-urusan dhunnya nèka jhâ' sambi karèkong. Paènga' ka napa? Ka jhânjhina Allah ini la. Paènga' ka jhânjhina Allah. Napa kala rèkong, napa sè èkala'aghi rèkong? Wong dhunnya jhâ' èghâghâbây kaangghuy kaulâ bân sampèyan. Ma' èkala rèkong. Mungkin coma sampèyan merasakan ta' puas, karena pas ta' polana pas ta' mangkèn-mangkèn kèya. Sampèyan bhuto kasennengngan dhunnya mangkèn nèka, wah, ampon ta' dhuli tekka mangkèn rowa. Mula dhunnya nèka jhâ' ècipta sareng Ghustè Allah kaangghuy kaulâ bân sampèyan. Ditaèpon dhâbu sè bâri', "Tafarraghu min humumid dunya mastata'tum. Fa innahu man kanatid dunya akbara hammihi afsyallahu ta'ala dhai'atahu wa ja'ala faqrahu baina ainaihi." Coma sabhâligghâ, "Wa man kanatil akhiratu akbara hammihi, jama'allahu ta'ala lahu amrahu, jama'allahu ta'ala lahu amrahu, wa ja'ala ghinahu fi qalbihi." Sapa-sapana orèng sè mon Sapa-sapana orèng sè mon bâdâ apa akhèrat panèka lebbi rajâ ka rèkongna orèng nèka. Dhâddhi, dârma kèya. Yâ, mesthèna jhâ' kodhu èngghi urusan akhèrat nèka. Jhâ' kodhu palèng èkarèkong, tarètan. Mon ta' ngarèkong ka urusan akhèrat. Mon ta' ngarèkong kaulâ bân sampèyan ka urusan akhèrat, jhâ' rèng kaulâ molèya ka akhèrat. Dhâggi' ghun rèkong-rèkong ka urusan dhunnya malolo. Rèkong-rèkong ka urusan dhunnya malolo, èlang urusan akhèrat nèka. Adâ' ta' andi' sango, Pa. Adâ' ta' andi' bekal, Pa. Dhâddhi orèng sè lakar mangkèn, napa, perhatian maksudnya. Perhatian ka urusan akhèrat. Jama'allahu ta'ala lahu amrahu, maka ngompollaghi pasèra Allah. Jama'allahu, maka ngompollaghi Allahu subhanahu Allah ta'ala lahu dâ' sè orèng amrahu dâ' ka parkarana sè orèng nèka. Dhâddhi Allah Ta'ala menampung semua kehidupanna nèka, ditampung oleh Allah. Andi' artè Allah nèka sè ngator, Allah sè ngator. Dhâddhi, ta' sang-posang nè, ta' sang-posang. Allah sè ngator. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, bân pas Allah Ta'ala nyipta'aghi kasoghiyân neng dâlem atèna. Nèka kasoghiyân sè bhendher nyamana. Soghi atè ko' ghânèka. Soghi atè ko' ghânèka. Ini sajân tamba abit, sajân tamba abit, sajân tamba abit, sajân tamba enga' dâ' ka Allah. Sajân tamba enga' dâ' ka Allah. Ghi' kaangghuy orèng-orèng sè lakar nyata-nyata rèkong ka dhunnya, ma'. Mon èpamèlè'è kemma ngo' bân soghi arta dhunnya bân soghi atè. Iyâ, ghun ngala' arta dhunnya, oh, ghun. Apa mon ghun soghi atè? Mon soghi atè ta' kellar mellè motor. Èngghi, Cet. Yâ, neng, tapè kellar mellè sowarghâ, ma'. Iyâ, ta' kellar mellè motor, kellar mellè sowarghâ. Kan kellar mellè sowarghâ. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dhâddhi, ajhâghân dzikir. Nah, nèka ta' ghâ'-pegghâ' tor ta' rè-marè. Attas kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para pecinta pendengar Qauliyah 371 panèka. Ponapa polè, tan-tarètan sadhâjâ, salaèn daripada kaulâ bân panjhennengngan nèka to-towa dzikir bânnya', èajhâk polè kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy maongghu asokkor. Kaangghuy masokkor, kaangghuy asokkor. Kaangghuy napa? Kaangghuy asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kaulâ bân panjhennengngan ta' èpegghâ'i nè'mat-nè'matta Allah. Ta' èpegghâ'i nè'matta Allah. Dhâddhi jhâ' sampè' pegghâ' jhughân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ta' lanjhâng, kaulâ coma mondhut 40 mennit pagi mangkèn. Ghâ-moghâ napa sè dâpa' tor sè ampon la èpèyarsa dhâddhi manfaat tor barokah. Dhâddhi manfaat tor barokah. Sè pentèng torè kaulâ bân panjhennengngan bâdâ dhâddhi sè istiqomah. Bâdâ dhâddhi sè istiqomah. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan nèka ènthèng ka sabâlina hal sè aghuna dâ' ka abâ'. Lebbi-lebbi orèng asokkor nèka, Ma'. Karna nè'mat-nè'mat sè ta' la ghâ'-pegghâ', karna nè'mat sè ta' rang-korang, terutama nè'mat sehat sè ghâmpang ta' èken-rèken, nè. Kaulâ bân sampèyan kan ghâmpang ta' èken-rèken kasèhatan. È bâkto sehat la sè ceng-kenceng. Apa sè ta' èkalakowa? Napa sè ta' èkalakowa? Kaulâ nemmo lagi sè èlakowa. Èngghi mon lalakon nyata-nyata aghuna. Akadhi can dhâbu ghellâ', èajhâk adzikir, adzikir ongghu sè bânnya'. Èajhâk aibadah, aibadah ongghu ka sè bânnya'. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "ثلاث من كن فيه آواه الله في كنفه، ونشر عليه رحمته وأدخله جنته، من إذا أعطي شكر، وإذا قدر غفر، وإذا غضب فتر." Insyaallah sambhungnga lagghu' kalabân bâkto tor kondisi sè padâ. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi pagi mangkèn nèka dhâddhiyâ amanfaatè tor aghunai, tor jhughân torè jhâ' loppa'aghi ajhâghân sè nomer tello'. Pateppa' pola tèngka, pabhendher apola bân atèngka, pabhendher aibadah tor ata'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sè ècatet sè bhendher, sè ècatet sè sesuai kalabân alakona nyonto dâ' ka Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ dhâddhi manfaat tor barokah. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Pencinta pendengar Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati, mès ka'ènto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, mudah-mudahan dhâddhi manfaat tor barokah. Mudah-mudahan sadhâjâna èparèngana tamba kaberkadhân dhâri sadhâjâ usahana. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selalu apa tokang lebbi nyo'on sapora. أسعدنا الله وإياكم بطاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi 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 taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tèmbhâng matè nèmèsaghi ka sepi karang jedul. Warahmatullahi wabarakatuh. Macem-macem sowarana orèng. Bâdâ sè kènè', bâdâ sè rajâ, yâ. Èngghi, Mas. Neng-enneng, neng-enneng. Ya, kan. Selang-selang judul ke dorong, ah. Kopèng, mangopok kopèng. Penapal barokah. Punya sè pasogi kecorongan selang bejedul, nah, lama ganti. Èngghi, ganti. Di ghulâ ghi' buru yoba, nè. Èngghi. Adina embiyan ta' èpaso'aghi, coba paso'aghi ka attas sambi ngomong. Paso'aghi, bro. Kok bâdâ sè sangalarsa. Sing la sangalarsa, bahwa ngajuwâ kron-takaron kecorongan. Buwâng padâ ancor kadhâng. Apek, pek, pek. Oh, bâdâ enga' sè nyapo' lèpèt, ngacèrèt, ngajhuli. Assalamualaikum. Lima bajir. Oh, burung kakon encung, jârèya. Kota Sumenep tenggelam. Iyâ, bungkona encung, jârèya. Jârèya ancaman kafir. Enten bânnè kèng jung ranyèngen, kèng padâ, padâ. Jâgâ soro tèngghi kancong, dong. Apalagi wajib mon Ro noko kancong nyaman, noko kancong, Bos. Iyâ, palèng cung ngasè. Ngamang. Rajâ-rajâ naè', rajâ depan ka bawah ka mencung. Palèng kentot. Kowat dong ngera'na, dinetrek dong ngera'na. Kowat. Iyâ, rè, ojhân polè, yâ, tambâi, Fir. Insyaallah, rè. Pas ojhân dâri dâjâ, insyaallah bhâbhâlân banjir kèya, rè, Fir. Bang, bang. Bang, bang. Aromana ghâdhâng banjir kèya, jârèya, dhâggi'ân pas ojhân dâri dâjâ, jârèya. Ollè pas neng anu, neng enam bhâkor ongghâ, ra, Fir. Ngemmeng. Adâ', bakso gadang ta' ngelo', ta' jâwâb, Mas, yâ. Barokah. Alem. Rèsè' ghânèka ghi. Bisa ganti. Rèsè' ghânèka ojhân maksodda. Oh, èngghi pes-apes ka saghellâ' mon bâgghâs mangkèn bâgghâs tong-tong ènta. Samangkèn lu'-ghulu' karè ti'-rinti' tong-tong. Begitu ganti. Ta' abâli polè sampèyan. Enta, enta? Ta' abâli polè sampèyan, ko. Iyâ, apa napa enta? Kasih beri. Panten. Oh, Pak Ladin nèka. Èngghi malem, ah. Sampèyan hadir malem, Pak Ladin, ojhân. Lebbât kènto malem, èngghi hasèlla ghulâ mangkè'è Mas Ayi, kan, Dik? Ghulâ ghânèka sè ghu ta' abâli polè, jât kaulâ. Kaulâ bhunten. Kanto ghulâ bâdâ tamoy. Ponakan ana'an sapopo dâteng dâri Mandabasa. Dâ' nèka barokah, mangkana ghulâ tanya sampèyan mè' abâli polè dâ' nèka. Hedi. Wah, nèko, no. Ta' abâli, ano, ta' kalèbun talaga, ya, kan, tenang, tuh. Aman, ngoca' abâli, ya, kan, tuh, gede. Kalau kaulâ amaèn kassa, mon ta' amaèn, ta' nyaman, jâ nèka. Ngoca' kanca-kanca. Begitu. Dâ' nèka barokah dilanjut. Kaulâ bâdâ kalakowan ghi' sakonè'. Dilanjut, Bang. Assalamualaikum. Palèng nyamana ghuring apa, ra, yâ? Waalaikumsalam. Lanjut, lanjut. Al-Barokah mau turun mengantarkan anak ke sekolahan, ghi. Gus Muarkan mudah-mudahan tetap istiqomah tiap pagi. Ke semuanya, assalamualaikum, Jariu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, nyamana ghuring apa, rè? Cellep. Aduh, ma' dingin nèko. Pak Cep. Cellep. Anu, pèra'an. Cellap. Orèng cellap. Dingin empuk, dingin empuk. Dina cellap lagu mikil. Anu. Ada film ada. Ya Allah. Tentu dia Por, abengkang. Bengkang, Pak Arya. Dinginnya di malam ini. Duh. Tentu dia terang nih dia. Ojhân, Pak. Oh, ini ojhân. Anu, rintik-rintik. Iya, padâ kèya di sini juga rintik-rintik. Apa yang di sini bunyi pèra' rintik-rintik, jâ-rajâ lagi. Huh. Aslina. Wae, Sumenep bhâkal ngalamana banjir, ya, kottha. Biyasana mon putih-putih kudut enga' ini cè' lakar serra' ojhân. Iyâ, nè, Sumenep bhâkal banjir, ya. Oh. Sapa, Jep, abhâkalana, Jep? Arya bhâkal. Arya. Ya, bhâkalana sapa? Abhâkalana sapa na Mas Arya? Mas Arya. Sarombon la. Oh, Sarombon. Abhâkalana Sarombon la, yâ. Tao kèya abhâkalan Sarombon. Mara dhuliyân. Mara. Itu. Bârâmma, tolos ta' ètemmo, dâ'? Kas-pakakas sè ta' èangghuy, ta' èangghuy sè èkacocogi. Èlang mara sè potè. Halo. Iyâ, Mas Arya. Itu polana dâri Mas Arya, berkat polana. Aja berkat bânnya' cewek terro. Model papa, kan? Iyâ. Biyasana sè bâ'na bânnya' orèng terro biyasana. Mon ngala' andi' bâ'na ro bânnya' cewek terro. Woi. Tao, Pak, jhâu saya, Pak. Kabudiyân satengnga kilo, ya. È dimma, Pak, nyolo, Pak? Ah, iyâ nyaman mon malem. Kalowar dâ' bânnya' bâlâna mosonos. Iyâ, ka pasar. Andi' tasè' dinna' ka pasar, nèka pasar embuwâ Soloè. Jârèya Bang Rino ca'na bânnya' nos, Kir, mon dessa, Kir. RT, jhuko', sambilâng, cubit, nè, anu, tènjheng-tènjheng dinna'. Ma, Kak, pateppa', Kak. Kalianget la, bâ'na ka terminal Kalianget, toron dissa' ka laon ka tasè', bâdâ sampan apa, mon ojhân ngaop è paraong ko', dè. Jârèya, Kir. Soro ka Kalianget, Kir. Akat tè para' sèyang. Iyâ, engko' serius, dè. Mon lakar la hobi nyolo, bu, bânnya' orèng nyolo, dè. Enno, bengkota. Kopètèng apa polè, mon nyarè kopètèng, jelas nambi' karong laju. Pas parajâ karongnga mon mèghâ' kopèthèng. Bânnè sènggi', Bang, rèya kopèthèngnga. Iyâ, sènggi', kopèthèngnga, macem-macem. Engko' sè rowa nyambi mèntor. Kèng mon kopèthèng mon èpèghâ' ngampè'. Tegghu' kampè', nah, Jep. Lanjut lu, Jep. Engko' bâdâ tamoy ghi', Jep. Apa nyambi Mentos bâ'na, yâ? Polè, enjâ' Bang Rino harus orèng mènta jimat. Mentos, yâ, nyaman, yâ, cellep. Adhu, satèya palèng nyaman aghuring apa rè? Palèng nyaman satèya kurkit nganga'an. Iki ghuring nyaman. Ara, sarèya. En-maèn dâ' nyambi kurkit apa, sarèya? Ta' endâ' ka kurkit. Endâ', oh. Bâ'na èberri' kurkit, mendem. Awas mayu, ra. Pokokna nyambi kurkit. Pokokna kurkit ongghuwân, endâ' pagghun. Kira sè sabbhân rowa, Jaf, sè dâri engko', Jaf? Iyâ, pagghun. Jaf. Audiona, Jaf, lebur, Jaf. Iyâ, pagghun. Pagghun. Ta' èobâ-obâ, dâ'. Tuh. Nyarè adhu' nemtong. Ma' onyet bâ'na. Ala dinar, kabelliyâ anu. Mantep aksesoris, so. Tuh, Mas Arya. Jon, bârâmma, Jon? Jon, Jon, Jon. Roger, yâ, dina, dâ' ta' kèra bakal padâ èman. Buru polana tep-ketepan. Lambâna na'-kana' mon lebur tep-ketep. Maka buru. Bârâmma, Bun? Jon, bârâmma, Bun, Jon? Cirek. Sapa ngolok? Sapa ngolok? Tat, bârâmma, Jon? Apa? Yâ, mon orèng apa ghun masa saya, Mas Arya? Enna', Jeff. Iyâ. Padâ tengnga ke sini, hello. Itu, itu, insyaallah. Ah, ya Allah. Sarèya. Ya, pagghun pon telponan maksud saya. Adâ' pagghun sè anu rè. Gatti. Ta' saka bellè. Ya, ta' saka aja. Jhân-ojhân ngarelep-cellep nyarèya ghu'-ghângghu'. Akeddhâl ra, Boy. Sè la cellep soro keddhâl. Arèya polè orèng. Iyâ, malè anga', Lè'. Bâriyâ, yâ, iyâ anga' la. Soro keddhâl maksodda, soro keddhâl neng dimma, yâ, aèng apa è kompor? Iyâ, neng Soblugan. Ah, maksa kana' rèya orèng soro kolop. Atau karèng nyarè ghu'-ghângghu'. Yâ, apa rè, yâ? Ola apa rè? Ola sarimi nyaman. Sarimi, bherri' cabbhi pabânnya'. Bherri' sakilo cabbhi. Wah, sarimi ta' nyaman, Lè'. Anu ngacacèng. Apa kaldu? Pasnya sakilo cabbhin, yâ. Bagi ka Indra. Yâ, jhân ghu'-ghângghu' nga'-anga'. Odi, Bandra. Mara nèng kadi bârâ' aja, Ani. Engko' ngebreak. Oi. Yâ, ponakan rok-ngerok, buh, la. Sapa, Lè'? Ana Nuwi, Lè'? Nuwi. Yâ. Iyâ, Jârèya ngartè. Mengapa engkau datang bila untuk pergi? Jhâ' la rajâ mènta ghâllu, Ka'. Maè nga' kaju, Dra. Iyâ, kadhân malem nga' kaju. Dâmma kabbhi rèng-orèng kana'. Ghâdhuwi. Odi', Bendra. Odi' malem. Di satè karèken matè. Adhu, ella. Èdina'aghi ka Jakarta, pas laèn bhâi bilân, Mas Rèya. Apana? Yâ, apana ghi' bâ'na? Ah, iyâ, mè' sè kottha jhâjhân palèng neng è bârâ', yâ laèn. Namong sè kottha jhâjhân pas abit ta' ngakan neng è roma, laèn rassana. Korèk, arassa karopok. Begitu, Ghâdhuwi. Dra, bâdâ na'-kana' kènè', Dra. Torot. Tao apa, yâ? Na'-kana' kènè' ngajepri. Lako acaca, jhâ' lako acaca. Acaca malolo bân, malolèna bân, ha? Iyâ, Ka', yu. Adâ'. Ollè atè, jâ. Nah, yâ, todus salèng ta' ollè, jârèya kan ko', yâ. Cè' sarana na'-kana'. Engko' bârâ' ètara rampok, Gun. Alah. Dhâddhi preman la, yu. Molaè, Lè'. Mon terra cacat. Marèna cè' malolèna, wè. Ko' ghi' entara juwâl bherrâs, Dra? Lo' matonga, Kè. Matonga du kintal bhâi. Aterraghi ka roma. Malolèna, Mas Dra, ca'na bâ'na lolè. Bâdâ, ollè buwân-buwân bujel. Sarong buwân, ha? Tangkon, Jep. Ollè buwân bujel. Gede. Buwân bujel ya, ana' jârèya. Athok-karothok, ghulâ-ghulâ rè. Pakontegan. Mon pakontegan sè nyama kamar adâ'. Possa'. Possa' moso apa, deh? Begitu. Kèkè' kopèngnga, Pak Jep. Ah, iyâ. Iyâ, possa' moso kabel. Kèkè' kopèngnga. Kèkè' kopèngnga Indra. Ini malè cèn. Kèkè' ra kopèngnga Indra. Persis anu, persis apa, karopo' apa? Karopo' bâdhok. Iyâ, persis karopo' ora', ro. Oh. Arè ngallè, Na'. Dhu, Kang. Nah, maksudnya Pak Burma mènta ghelluk ka ambu. Iyâ. Mama tua Jeffrey, dah. Dhu, ana'. Dhu, Kang. Binè ta' andi', ana' bâdâ. Adhu, Na'. Mama tua. Ta' tao, jhâ' bârâmma rè. Jârèya sè kocè' sengsara, aku sengsara. Oh, karena dia. Dhu, ma' ta' andi' mono kana arè, hun. Ah, u. Iyâ, kalowar sèttong. Kan lebur ngajhâr Mas Indra. Apa? Jârèya. Itu ana' ya. Iyâ, ponakan ya udah na', Gir. Lè' ana'na dhâri kaka'. Cellep ca'na. Ora sapo, kè' nyalè kè' ka engko'. Ma' nakonè ma' pèra'. Asep Irama, burung. Nah, soro konè'è. Bâ'na lep-nyalep, Fir. Ah, engko' nyara anu, tantena na'-kana' lagi. Dimma wa tante? Wah, adâ' sè Jhâbâ. Jhâbâ kan jhâu, Kir. Bilu, ta' endâ'. Apa endâ', Mas Arya? Bilu Jhâbâna, ta' endâ'. Anyamanan sè bilu, Mas Arya. Maksud tuh ngaè', wah. Terus, Kir. Raka tèdung engko' ana'. Palèng nyaman sata tèdung tadâ' ghu-ongghu. Yâ sè nganu nyangar kèpèng, karopok. Nè karopok sana. So colo' ghu-ongghu la nè. Cellep nè. Tandhi karopok kopèng Indra, Kèkè. Ka 410 aè, Dra, Kir, ka 410, Kir. Kok kopèng Indra soro, Kèkè. Berangkat, budal! Yo, yo, budal, budal, budal. Cek, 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 lo, lo, lo. Mono, cek, one, two, three, four, five, six, seven. A. E. E. Nyamanan rèya la. Apa, Dra? Apa sè awattowan? Kalowar mono, anu, eho. Duh, jhâ' pas cet-pencet kabbhi, ta' tao saya sè mencet apa sanan. Lèpa' karapak kabbhi, la mon duwâ', ya, kanan kiri kopèng. Apa, Fir? Singo ghi' buru bâdâ singo barong, orèng moncè' ma' lang-èlang. Ca'na lambâ', ma' bâdâ pesawat dung-dung. Arapa? Nyango rombu, ya? Bânnè. Pesawat apa lambâ' ro? Aro konana rowa, aro Habibi ghi' ta' satèya ghâbây. Diènger, adâ' peredam. Iyâ, padâ. Padâ bân sè kibur. Aduh, ya Allah. Ya Rabbi. Cek, lo, lo, lo. Cek. Au, nyaman la. Nyaman, nyaman, ambu. Nyaman, cè' la kobâ. Bâh, soro ambu bârâmma, soro ca-caca, Indra. Iyâ, teppa'. Soro aca-caca, enjâ' nyaman, terrossaghi. Cè' ko lo, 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 lo. Jhâreng abit è odi', setelah nobâ kabbhi. Gitu. Cè' setelah nobâ kabbhi. Dhâddhi, usa peler kabbhi pèng-kopèng. Ngerti? Aduh, iyâ, nyakè', tapè nyaman, la. Makè ngajhi nyaman, korang dâremma. Iyâ, enḍâ'. Mon jhân kipas ngajhu. Oh, ya Allah. Iyâ, lanjut la. Lanjut ghâllu, ghi' èntara ka 410, ghi', cè' parèya. Nyaman sè ngerrap. Begitu rap-ngerrap padâ dissa' jhâlân. Duh, duh, duh. Cèr-cèr, Pak. Ah. Korèng. Mè' bâdâ cèr-cèr, Pak. 371 bâdâ cèr-cèr, Pak. Tèghâl pon sebbhuk. Mangkat ngerrep jhughân. Ka-226 kaulâ, Pak. Oi. Oi. Begitu. Lapar ya. Maènga bilis mani kènè' rè. Wah, kènè'. Kènè'. Ènga bilis sè lar-nalar ka kèr-cangkèr. Oh, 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 oh. Berrèna, berrèna. Ngo, seputar ngo. Begitu. Ojhân jâdiyâ, Ma. Sobung pon rènta' pon, Pango. Mon ghi' buru rajâ. Ghân lèbât pon, Pango, ghântè. Karè ghi' ta' ghi' arbes ghi'. Iyâ la rènta' ghi'. Kèng pajhâk lo, Na'. Begitu tara jual beras ko ghi'. Tara jual beras ka balai, aghi sè ATM, ghântè. Gaya. Begitu. Gaya ini, Bang. Sanapa, Bang? Ka dagang beras, tè, kok. Rajâ dagang beras, dagang tellor, kacang. Ko adagang jhât bân bulân ghântè. Korèng, bânnè adagang mon ngaè. Padâ la kanto. Demikian kèng pan bilâ kanto, Bang. Bân tellor napa'an. Kèng sobung anona, jhân kamu jâli soro. Sobung jhuko' nos. Waduh. Iyâ, mon bâ mènta jhuko' nos. Iyâ, ta' ollè tellor bân kacang. Nos larang. Begitu. Tuh, Pak Singo. Sanapa, Pango? Sama aja lagi. Begitu. Ya, los aja. Pokokna kartu anu narobâghi ghâsèk la. Ollè bherrâs bân tellor. Ta' osa ajhulu pèssè, jhâ'. Cokop ajhulu ATM ghântè. Goreng. Oh, èngghi. Adhu, adhu, adhu. Oh, malem ghulâ bâdâ neng tangsa, Bang. Kol 10, bâdâ dosen ka sebelah. Boh, pangarè nelpon embiyan ghulâ. Kèng sengka kok mè' asarèn ghâdhi. Enjâ'. Arè dhung kok. Kok kan tadâ' essa'. Malem aro rèsè' polana. Begitu. Bhâreng sapa, bân? Ka tangsa bhâreng sapa, ghâdhi? Bhâreng Bang Lati. Begitu. Ngonè' la sorat, ghuru. Mon ta' onèng bân ka Homsili. Homsili nyamana ta' onèng bân. Homsili engko'. È tèmor roma, ghâdhi. Bânnè, Bang. Dâ' lao', Bang. Dâ' lao' tangsa, ghuru. Terros ka lao' bâdâ toko, kennengnga bensina, teppa' ghânèka, Bang. Ayo, ta' è tèmor roma. Begitu bâdâ entar ka tèmor roma, pas longo ka bâbâ la bhendher ghâdhi. Korèng, cè' kennan, Bang. Apana? Ro, jârèya pas ta' kennal. Jârèya ro kabin alè' ro ghâdhi. Begitu, èngghi sè por-porè, sè pambilâ mobilla tacong lep. Iyâ, pagi-pagi nyapu ghulu. Entara ngonè'èn bensin ro ghulu. Kecelakaan. Pas tel-ketelan nellem sok-sok. Begitu. Mon aslina ro orèng ro Malaka rowa. Abinè dâ' enna' enga' rowa untuk Dharma, mon alè' Homsil sè jendut ghâdhi. Roger, oh, èngghi, èngghi. Berarti mon Aro kan Panwas. Aro Panwas di pemilihan pilgub. Pilihan kepala bupati. Ganti. Mama babu budi-budi din ban gini bango. Bupanap begini. Demikian untuk Pak Singo. Kèng cè' anu kassa' manabi Pak Homsil kassa' cocok. Dhâddhi enga' ka anu polisi kassa' cè' anu adu sareng bhâdhân ghuru bango. Mon buat ini bango nyamanan neng anu, mon neng pilgub ini. Satpam ghuru. Pak, bhender gini, kata aku begun bi' orèng ghâdhi. Roger, iyâ. Arowa, para rowa polisi kèng la pensiun, Pak Busri, Dinas Lenteng kèng la pensiun. Èlaon rowa rowa man. Èlaon rowa. Begitu, jârèya karo aslina dinna' è Mordo Jenengko, rè. Romana rèng towana lambâ'. Sakèng la posisi pakarangan sempit, dhâddhi aghâbây dissa' è bâbâ, Pak. Begitu untuk Dharma, mon neng è dinna' rè la dulok kèkon. Enga' itu, ma, kèng pas apinda ka pèngghirra sok-sok ghântè. Demikian, oke. Huh. Yâ, sakèng, bah, èlmo embiyan ku tarèng marè malem, ghulâ. Tarengan gini pon kana'-kana' ghulâ, ngo, ghi' bâdâ lenteng ro kan lèbât dâjâ ghulâ, lèbât nong wegghâ'. Begitu, sakèng nelpon embiyan, ku tarèng jâ' nyaman. Kèng ta' sampè' ghuru bango ghulâ, ghân Pak Homsil bâdâ è Sumenep, Pak, ghuru, pon bâdâ bâtowan, ghulâ dâpa' ka Tangse ghânèka, pon. Mon ka anu, Pak Ainul Yakin onèng, biyan. Kèrèk ma' ko' ta' tao ka Ainul Yakin, jârèya. Ta' yakin ro ko' ghântè. Demikian. Bah, ta' yakin. Aduh, kindu Pak Singo. Ko' dâ' napa mangkat bân bango? Dâmma. Hujan tar ka balai. Pèssè, ta' andi' jas hujan ko'. Dinar, ma' ngantos rèng sè mellèya ghântè. Lha, gini, Pak. Tamaso' kurang ajar kèya, men, bango. Apa? Enggak, udah, udah. Dia, Pak. Begitu mon rèsè. Iyâ, jhâ' sakèng aghina andi' motor. Mon cè' kun andi' sepèda, yâ. Ta' dâpa' kopo dâssa' dinar, ah. Mon sè la kabhuru, malè kèsè dhibi' jhârèng èsadhiyâaghi dissa' engko', jhâ'. Èberri' mèja la kan bâdâ lobâng nè'-kènè' roma kun akurso ngatè'è mama kolot ghântè. Demikian. Èngghi, wa, ta' rowa napa, Bang? Mon bâghi sèngka mèja. Èngghi, mon bâkto jhâ' bâdâna, anu, nè'-kènè' ghulâ, Bang, ah. Bâkto songaghi. Paèng ta' mèlo kabbhi, Pak. Iyâ, din, ma' bherrâs mas. Raga. Malemma ta' mokka' jhâ' bârung di tèmor, yâ. Polana rèsè'. Ko' biyasana mènan dum rowa neng dissa', dum mèno neng è bârung sè di tèmor, rowa. Itu Dharma sè èpeddhu, biyasana neng dissa' ko'. Ta' mokka' samalemma, yâ, ghântè. Begitu sombong, mo. Demikian ghun kontra kassa'. Pas bâdâ orèng embu solar bensin di laor. Begitu bilâ, bah, abiluk tengnga lorong bângo. Oh, can kanca. Bu, ma' biluk naon, ghi. Oh, tarap aja malem lè, ghulâ. Demikian, enjâ' lè bârâng bhâsa bângo. Kobâsa ka lorong. Kèng sè dâ' bârâ' bâdâ anu ghi' bângo, dâ' bâdâ oncèna, yâ. Tidak direhab ghi' ghâddhi. Rager, marè la, marè tambal sulam, ghi, ghun. Bâgiyân lobâng-lobâng, ro. Ro ètopoèn, ghun. Ètopè daspal kèya kèng tambal sulam, bânnè rehab ulang. Ghun nampel bâgiyân bâng-lobângnga ghun. Marè la, tambal-tambal sulam marè. Begitu. Tu' Darma, èro è lao' ro èkonter ro alè, kèra. Arèya ya la saroma dâri engko' rèya. Bengkona kèng apinda dissa'. Noko anu dissa'. Rojhâr, mon sè è bârâ' rowa toko yang berderet, pas sè è lao' sè ghi' ta' marè, aro dhin Cisipul, è bârâ'na rèya sè Pasar Moncè', orèng ta' andi' rowa ghântè. Demikian. Oh, ghi, berarti ta' sala, kan. Ghulâ kombu kontek, kan ta' sala, dâ' nèka. Pas ètemmo sakabbhiyânna. Begitu menjalin ke anu, napa, nyarè level. Sih. Nga' nèka duwâ' sèngo. Terus lu, Bung. Ghulâ ghi' lanjut, Bung. Nèka bâdâ kesalahan dalam teknis-teknis nèka. Aduh, nyebbhârraghi undangan. Kabhuru jhât malem, Bung. Ghi' nèka jur-jur sè Sumenep. Aduh, adâ' talèng lapèk kèran. Aduh, ghi' bi' Pak Ketua. Rojhâr, iyâ. Pokok jhâ' kaloppaèn. Jârèya tètèp nangko'. Mon bâdâ sè anyama sini, pas ghunthèng. Kan è undangan jârèya bâdâ tolèsan gunting di sini, dâddhi. Sè anyama sini ghilir ghunthèng, Mbah, yâ. Begitu. Èngghi, èngghi. Kan anyama sini sepi nèka, dâ' kamma nèka. Yâ, tidak, la. Neng è TPS bâ'na nemmo sini tong, yâ bâdâ katowana. Kaulâ coma nemmo tong, Pak, sè ghunthèng. Dâddhi iyâ, Pak. Demikian. Èngghi, èngghi, dhu, ketemu. Begitu. Ghi lanjut-lanjut ghulâ, Bung. Ghulâ mangkat ka tetangga, Bung. Ta' marè ghâri sakonè'. Jhâ' samangkèn è budina. Dhu, sajâ dâjâl nè. Ghulâ malem, Bung, ta' kasè'-lèsè'. Dhu, nya' mellessa, Bung. Neng kono orèng ngaok. Tanya bisa sujan, man. Oh, alhamdulillah. Yâ la, mayu. La terrangin, na'. Ko' mangkat kèya la. Begitu langsung simbâi panjang, jumpa dhâggi' marè dhuhur. Mon padâ ta' sibuk, ghântè. Korèng, èngghi, èngghi, ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng bhâreng toron. Ghulâ jadi panjang, ghi. Èngghi, ngèrèng, ngèrèng, Pak Singo. Temmo dhâggi' polè. Mandhâr ta' polè. Begitu, ngèrèng lanjut, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.